De Mouvement Ecologique setzt sech dofir an, datt d'Wirtschaftspolitik erëm an den Déngscht vun de Leit gesat an de Wuesstem net als Selbstzweck gesi gëtt. Well eisen ablackleche Wirtschafts a Gesellschaftsmodell mécht nämlech, wéi wa mir siwe Planéiten zur Verfügung hätten. Klimaverännerungen, Ressourceknappheet a Biodiversitéitsverloschter sinn ënner anerem déi negativ Konsequenzen dervun. Mee och am ganz Perséinleche mierke mär d'Grenze vum Wuesstem un de Stauen, der Wunnengsnout a villem méi. Dofir ass déi eigentlech Fro, Wéi wëlle mir mar liewen a schaffen? Wéi definéiere mär och e gutt Liewen? Doriwwer brauche mer eng wierklech Diskussioun. Ma d'Politik muss virun allem de Fokus op d'Alternative zum Wuesstem setzen, zum Beispill doduerch, datt d'Gemeinwohlekonomie méi gefërdert gëtt, datt eng nohalteg Steierreform duerchgefouert gëtt, wou d'Aarbecht manner an de Ressourcëverbrauch an d'Ëmweltbelaaschtung méi besteiert ginn. Doduerch dass gekuckt gëtt, wéi mir eise Sozialsystem kënne finanzéieren, ouni dass en ofhängeg ass vum weidere Wuesstem. A mir brauche méi Verdeelungsgerechtegkeet tëschent Aarm a Räich. D'Wuelbefanne vun de Leit muss eist Zil sinn, an net iergend eng Form vu Wuesstem.